seyirciler. Uzun zamandır oynamadım bir oyunu. Sizin için oynuyorum. Çok hoşuma gidiyor bu oyun. Zıplamalı atlamalı ama ilerledikçe zorlaşıyor. Aldık. Paralar çoğalsın. Ah be gitti. Önceden 10.000 falan yapıyordum anahtarsız. Ama şu an yapabilecek miyim acaba? Bakalım hadi. Uçalım biraz. Hızlanıyor ya. Çok korkuyorum. Hoppa. Yanmıyorum, yanmıyorum. Evet. Bence bu video 1 saat sürer. Ama o kadar da uzatmam bence. Çünkü insan sıkılır izlemekten aynı şeyi. Size daha çok izleteceğim oyun videoları olacak. Eğer ki yanlış yaptığınız herhangi bir ya da öneri falan bir şey varsa hemen yorum yerine yazabilirsiniz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Buradan bir talep. Lütfen abone olun.